Mntanami, Mama. kubanjani esikoleni? Oh, kumnandi ke wathi mama esikoleni. Yo, kodwa bathe ngomso singezi uba yikho i-R10 e-fundraising. Anginamali la ekhaya. Akusebenzi umuntu la ekhaya Mama, uyazi. i-R10. Hayibo, uyabona lo mbono la? Number 1 sisami sowugaya. Uphuma impuphu. Omunye siwuthengisa andinayo imali uyazi. Ugqiba kwethu apha sizoyowuthengisa ngomso kufuneka ndile esikolweni mina. Kodwa ke mntanami yazi kunento engibe ngiyicabange lana. Ngale nhlupheko yethu kho sengikhathele. Yintoni ngokulama? Sokunesangoma. Siyathwalisa. Uyabona ngabantu be-rich. Siyathwalisa. Awazi ukuthi yini abayenzayo ngale. Wena mama le nhlupheko yonke yenzeka apha ekhaya ucinga uyothwala? Yazi ndiyakuthanda. Uthanda ini? Uwewethu engisele naye apha ekhaya sisi. Yazi ndiyakuthanda sisi. Ungithanda ini bhuti? Ngithanda ngothando lwanyani. Bhuti kodwa i-right lo mpilo esiphilisa yona. I-right ndifuna yona sisi. Uyazi bani ukuthi unjani? Njani? Uyayithola ningane? Ingane yantoni sisi? Awunangane? Ingane yakwenza ntoni sisi? Unani? Umfazi wantoni bazifuna imali zonke zizo zinto sisi. Awufuni Uthola umsebenzi. umsebenzi. Intombi yantoni nomntana wantoni ngoba zonke zizo zinto sifuna imali sisi. Injani le mpilo esiphilisa yona? Njengoba ulele kanjani ngidayisa Sisi kanzima la? zakuthola umsebenzi dawubangela sisi. Yabantu basokuchuba. Ungasincedisi. Wazi ukulala udakwe. Zawuthola umsebenzi Utshontshe dawubangela. imali uthenge lamabhiya. Sikhaya kupiya yami. Uzamthindiye memdala ku. Hayi dawuma. Akathuthi. Mfazi, unantoni pha kwakho? Enjengantoni? Usishebo mfazi akubanga pha kwami inyanga imbi. Andinayo nithi mfazi. Molweni. Molweni mantama. Wemdala kuwe sule sithubeni esikhangela amali. Liyana usizani. Wabizunina wakhe mamakhe wamkhazisa. Vuka. Ntoni kwenzeka ntoni? Kwenzeka ntoni? Mfazi, uvile uba kuthiwa utitshala ugangatho ugxothiwe phaa kwesaa sikolo? Into yanini ngolo uthetha ngayo? Ngilungisela le rice ndiza kubalela kakuhle. Uyiveke ephelile kaloku. Ugxothele ulala nomfundi. Hoyi. Ndiyakuxelela. Andikhumbuza nto ke ngoku. Ngoba naloku anoncedile ndiyamkrokrela loku anoncedile. Andithi utshomene naba bathe dlundlu kunaye. Ungithulele le rice izawusela kakuhle. Kuthiwa unje Suboka. unomhlavi. Isuke ebazalini bakhe kapho wayithatha khona. Hoyini ntona la ndiva apha. Akatyi treatment. Ile nto wathi gilipe phaa phantsi. Fazi ndini. Ndiyamxelela Yo. yena nto wakhe le wathi gilipe phaa phantsi. Hayi ndincamile unoncedini. Uyafihla umnganakho. Ndiquka phaa kwakho umhlanezo. Akaqala into ezingaka. Ndikuxelela ungachathi. Hayi kodwa ke nawe ke mfazi Into uthatha efunayo. ubone kokonyana lazo ke. Kaloku andingeni ezikamereni yotsho njani ukutsho kanje andingeni. Uzisunjani ntombi yamama? Yo mama, andiziva right kodwa ngiyazama. Hayi, Kwaye dada. ngihlekisa. Kodwa Riyem ubuke kungconywana yazi nje sisakhuluma ngalokho yazi senginenamba njengoba la mfundi iphepha engicabanga yadokotela engicabanga ngasisiza ngokugula kwaliye
Inyani butata. Ngabe izindaba ezimnandi phela lezo uma kunenombolo sasizame konke baba kodwa nayo dokotela ke simsami baba nayo ingane igula baba Yema mntana. Yema mntana. baba Awuthathokhiphe imoto semhambise besangoma. lutho baba ngayisangomeni mbekela isofeni asiye sangomeni siyathandaza baba umntwana la simkhulekele baba wothanda imbeke esofeni simkhulekele esangomeni baba uzothina umfundisi athandaza hayi tata sangomeni sani baba siye sangomeni yathi sangoma sisebenzisa yeke tata athandazeni thina baba siyakwazi ukuthandaza nathi esangomeni baba hayi baba ngeke mnyeni wami ngiyafuna baba kodwa ayisangoma baba khuleka baba Baba wethu onamandla siyakhuleka sibiza igama lakho namhlanje. Baba wethu nangumntwana wakho ogulayo. Baba wethu mphilise. Ngiyakhuleka namhlanje sibiza igama lakho baba wethu. Ungaphuthi umntwana wami wokuqala wena. Molweni bantwana. Ninjani? Kunjani? Siyaphila. Ungwakephi mntwana? Sonda kufanisa kangaka? Mama ningiliye mama mama. Wakephi? Apha emabaleni mama. Kephi nendawo? Kwambangatha mama. Ngapha kulala ningaphesheya emabaleni. Khona umuntu engikufanisa naye. Hayi hambani baba. Bafasa noba Uyofuna noma bafanisa kulala ningaphesheya. Moyo kwenzani usuqomile? Ivumeleni naye fumani nonke madlozi ake ngivumeleni nonke bobaba. Usabona ntombi yami. Usuvukile bani? Mama Unjani ntombi yami? Awukho right. mama. Ngeke ukusiza. Kodwa mntanami izothiwa le mntanami. Izothiwa le. Ngane yami. Mahlantoni mshiya. Umuntu walehle wena umadla nsikazele lambili uvezi vuka mntanami vuka lithule. Awanyakaza umntanami. Kanyakazela baby. Kanyakazela mntanami. Hayi intombazane yami mama vuka ntombi yami enhle. Madlanduna mshibe luthuli. Wena kanonopha madla nsikazele elambile vuka vezi. Bengazi ustrong wena. Uyintombazane yami mama uzokhambisa enkamerweni. Abantwana bavume. Useqhambile lo. Madlanduna asambeni. Hayi shame. Uzoba right yes umama uzolungisela izinto zakho madla. Wangcono ke namhlanje unalento obuyiyona izolo yazi izolo lezibuya sisi hayi awusho sisihambe kanjani enkunini hayi kona ngizitholile izinkuni izolo uyazi wangikhumbuza yebo sisi ibona umntwana ofana nawe ngishoni hayi abantu bayafana sisi hayi bodi njengoba nje unama hips naye unawo musi akwazi ukuziba into engiyishoyo oh sisi njengoba nje unudaki naye udaki oh sisi umbala wabantu uyafana ngisho ukukhuluma njengawe wena wake wabona phi umfazi wokukhuluma njengendoda ngasho kodwa ngathi abona kufihliwe kuzovela hawu sisi manje ungibhedela sisi sisi Bandla namhlanje busufake kulento yakho ka drink. Ufuna ngabe siselidi kodwa manje ngiphuza udrink uwe nje. Singalokhu singenwa amakhaza phela mongadlile kodwa ikhohlela kakhulu. Ukutate. Manje utata kuphumile. Akekho somenzela mangabe sebuyile na sibe sidla thina sikhona.
ngeke simlinde ngoba sathi uzobuya nini uyabona. Phinde sithengele futhi amanye uyasithengela. Mntanami kwasuka lo. Liyema Madlanduni mshini buka nonopho buka. Madlanduni umama uzokwenzela imbeleko. Ngaphi le ndoda. Madlanduni mshiwe wena kanonopho buka sisi buka umama uzoyizama indlela ukuthi manje nawe ukhululeke ube right. Buka Madlanduni wami vuka mshibe iba right ntombazane yami mama iba right Madlanduni. Iba right mshibe umshibe wena yezo ulithulu uMadlanduna wena Madlanduni vuka mshibe vuka uze qhamuka baba wakho Madlanduna mshibe vuka noma vuka mshibe vuka hawu kwanono ntombazane yami asamsolala yabo awukhathele unjani msibe ukhathele asambe yokulalisa ntombazane khona uzophuma tata umntwana bese babekile bese ke wabambe hawu tata awusamlekelele bese wabambeka umntwana somlalisa khona ezophumula tata wangibuka hawu tata kanti lapha kule ndawo kutheni wama wedwa lana nayizolula lungangithethisanga thatha nami tatakhe tata Aliyema Sengithathe isinqumo yebo asambe senyangeni. angizwanga tata Ngithi sengithathe isinqumo asambe sekwenyanga. Utata usha sangomeni Awungizwana. Ngithi sengithathe isinqumo asambe senyangeni khona namhlanje. tata ngoba izangoma thina siyisebenzisi nenyanga Kanti wena kuzokuba inini ngilokho ngiphikiswa wena la endlini. Ngithi asambe sesangomeni njengamanje. mhlawumbe yini inxaki utata ezokuthi siye sangomeni angiqondi tatakhe Lokhu uyishaya indaba ukuthi asiye sangomeni kwenze njani vele? ngisho ngoba tata phela thina siyathanda Khona na into ngifihlela yona. cha tata akukho Kungani yini wami. pho uthakazele ingane yami ngiyithakazele ingasizo ezakambangatha? Lutho baba ngizange. Hayi baba kangizwanga. Lutho myeni wami angizange baba. ukuthi mina ngizwe manje. Lutho bangathi. Yini le ngifice yenzeka la endlini? Baba bengikade nje akusikho. Mengenjalo siyahamba namhlanje sesangomeni. Awu tata. Uyazi nje Ntombi thina siyasiza ngobeni. Uyawuthuza ube right la mntwana dubane sangoma wena okanye ikhona into yaziyo ngaphandle kwale uyithethayo. Wesisiinkinga wazi. Usanazo mfazi. Ithini ingxaki zakho? Konje ingxaki awundithembi wena into ingakho ungafuni uyithetha. Kufanele uyathetha nawe. Ezinye impilo zilikhulu kuba uyikhulume nje. Hayi uthetha. Futhi nje Sobabini apha. hayi wena. Yebo. Akusiyena ohamba kathi. Hayi. Ngithe ngibona njani? Akusiye. Uyise wakhe. Okasandile. Yakho ukuthi ngangimncane ngambona sengim13. Enye into endilibalayo. Uyaphi? Ngoba beke ungqusho phansi akubona kodwa. Thembiseke. Thembisa. Ibuka phela.
Ngaze ngayilaya. Mfowethu. Awubhuti. Kubi inkinga. Yini bhuti wami? Uyawa umuzwa ngihamba ngathi mfowethu. Kanjani mfo ukhona? Yini ke? Sengilanda inyoka phela ngazoyifaka la endlini. Uchaza ukuthi Phela umntwana kusiyo bhuti. ha? Ngakutshela bhuti. Sanadlala bhuti. Hayi akusiki. Thina mengithola nje ngalezi indaba. Angibanga ngiphinde ngibe right. Wena mfazi uthini? Wayengakuchelelanga sokusela lethi konke lesikhathi. Lo mfazi udlalile ngami. Sengikhiphe imali enkulu kabi ngikhokhela lengane ezibhedlela. Ngiyakhumbula. Yaphuma iyangena ezibhedlela ngikhokhela lengane. Maye uthini ngale ndaba? Yikho phela isizathu sokuthi ngize ngifike la kuwena ukuze uzongibonisa njengobhuti omdala. Imbi ke mfazi le weather. ye wethu khawume ngiyawedwa eziphi awunokholela into endiyive izolo phaa izolo kaloku ngexa ndithi kwanaswekile ndikhe ndithi khombe ndingene phaa kuncedile mani heyi udla ngokundinceda ndithe ndifike umfazi entshintshi ngapha kusena kamhlanga Kwenzeke ndibuze ke mna ke wethu yintoni ingxaki kuthiwa ntoni azothi kumbi wethu unento ayingowemyeni egula nje ufuna isiko hayi mfazi xelela ungaqathi nasi ndithi ke mfazi injani ngoba nje bandixelela yona ayikho ayingembi uzonusiko uyive kuyangqongqongqo uthi kaloku ufuna icebo uthi mandimcebise ndicela undixelele uba ndithini ngalo mntana ndithi uthi ndithini ngantoni xakile ngoku zakumngoku lihulu mngani wam sukele mncinci efihla le nto yimali ingxaki yakho nonceda lunyolikele imali lihule unyolukele imali bakhulisa umntana ongengowayo ukhulisa ubambisa indoda ilahle ulibela hlala ngapha egoli kaloku Nkosikazi, Baba. ngiphuma lapha endlini yami mfowethu lapho. Sithando sami. Ufo wangitshela ukuthi lo mntana lo ule yami uphathekile. Bathi uphathwe yini baba? Ngokubona kwami ukuthi njengoba ngitshelile mfowethu ngiyasolela ukuthi ugula ngokuthi akusimntanabo. Ngokungitshelile ukuthi akusimntanabo. So mina ngicabanga ukuthi bamenzele imbeleko. Bamenzela kuphi le mbeleko manje yona? Hello sisi. Ninjani? Ninjani dadewethu? Sisi ngisenkingeni lana. Uliyema phela uyagula. Awungilekelele mfethu kungisasa. Ngifike kuwe. Okay ngizawufika lapho kuwe sisi ke sisi. Sisi ngizokuphekelela. Kule nyanga. Iminyaka elithumi balele endlini hayi iminyaka elishumi balele endlini iminyaka elishumi balele endlini empote leswe balele endlini isuzwandeli balele endlini Kutheni nje phambi kwenu ndibona amadoda amabini. La madoda ajongene ngezikhonto zamehlo abukeke funa ubethana. Vumani bo. Phambi kwala madoda kukho umntana onqibayo ongazaziyo noba ngowaphi iqala. Umntana uyomenzela nini imbeleko? Apha kwenzela umntana imbeleko. Apani yasita. Apani. Kablazani. Pakamani.
Makamani gogo niyasitha.